Nitubwaga sana mutageri wa Meru TV na nkethi cia mwanya gorobana aru ngakurikanirwa ni tariki 30 na nikyo kiomikia mwisho kiri mweri juju wa 3 ngakuhata ugeni bo mwanya kiri program yetu irathijikene muno ya rumuri rwa siasa. Ni program remba kuthire kwijira ntuku cionthe cia kiumia kwambire thaa 2:30 cia utuku mwanka thaa 5. Ntuku na rua twina mantu maingi sana ya kwithira tukiariria itukwenda kwithira tukitegera Kenya yetu itite na mbere ya tene tukwenda kwithira tukitegera pia Meru yetu yitite atia. Ntuku na rua twina mantu maingi ya kwithira tukiariria nontu itwirigirite kinya mutongeri wa mugongo Rais William Ruto kwithira gikinyaja kaunti-ini ya Meru kwambiria ntuku ya auke kana tariki 2 na itukwenda kwithira tukitegera nimbio yongwa tureterete nontu wira wa baba kinya musi ati yari njari nderi neje na kanto wete akireterana nitukwenda kumenya batu ya Meru imbi tukethira tukiona kana imbi tukethira atukireterwa at the same time tukethira tukiolelia ruterero Meru na retu inangaba na itukwenda kumenya nario changes kethira kwi changes turomba kwithira tukiona mwankira thai kana ni time tukethira tukimwani kenda komba kwithira gitorira ngwira ko batere kana mantu jetite atia kuningana na maoni yaku kana ngoti namba kwithira kintumira SMS yaku gukurukira 748918901 0748918901 nontumire kinya message kurutera WhatsApp kurukira na ndio nontumire SMS ya kawaida ankomba kwithira nkimithoma wenda kutwata rutera Facebook ugatwata Meru TV Kenya na wenda witarutera YouTube ugatwata Meru TV Digital ukomba kwithira ukitegera uthingatire ni bito kwariria ntukwe narua na kuringana na arwa tukethira turi naruo no withira ngintumire SMS yaku gukurukira ki platform cionthe na nkomba kwithira nkiwata opinion yaku iruga atia comment yaku iruga atia ntumira na ngomba kwithira nkimiwata kuringana na matu tuketha tukiariria ntukwe narua na kwa hivyo anteni ndene ya studio ndina ageni bako kama kawaida bara tukethira tuchanganwa na mantu jara jetite na mbere ndene ya kaunti ya Meru na Kenya ndene ya Kenya yonthe nikienda tukamenya mbivu na mbichi ikari atia. Kwa hivyo karibuni sana ndene ya studio yetu, mjisikie nyumbani kabisa. Uni kama kawaida rifuta jeri wa cheupe nkethira nkiba ningira kanya ba ukethie nikienda tumba kwitha tukiambiriria kibindi kietu ugoroba narua. Karibuni sana. Yes, tuambiri nawe mheshimiwa turende yaku umite rutere rwiku. Mbega sana mutegeri wa Meru TV rito riakwa Bita Doris Kakinkonge nominated MC ndene mbunge Meru na deputy majority whip kana munini wa mukanukio baraba ingi ndene mbunge u mpumete abothu guchi West Central Imenti constituency. Karibuni kenda twaraniria tumenya Meru twitite atia na kinya igita riri kibugwa togeni kenda twithira tukiaranairia nontu bwa mantu ja mega cha twithirito tukiona turi kaunti ya Meru turi na nyanga bano mweru na tweterete mutongeri wa mugongo President William Samoei Ruto. Asante karibu sana bwana Jeremy. Ibwega muthikiria mwende muga ngukethia thikiria betu bonde na tegeri ba Meru TV na thikiria ba forum ewe ingi ya radio Diri FM na kinya most specifically ngukethia nto baraba umete South Imenti na Ranchiari and by touch kuri na family ya mucore wetu Ruka Mrethi senior ura witi na mathiko ne jauke na kuona ntu bakithuranira na ninguga poleni sana na bagitayarisha tuneterete president baketho bakiriraga mathani arobathiri na core baruka bonde ninjumaine bakumuringiria kaiya batharime meanwhile tutikirie ni kwarania ntu kwarania ni kwendana na rira ntu bakwaririe bamenya kurikania ntu kwarania kuma kurikania na kwendana nikenda tumureka turi amwe na nikenda tumenya kwerewa na twaja kituri kinyana uri tukwenda kuigwa twitite atia tweterete mbi baada ya kutoka kwa gavana ni mama tungavana ni baba kuna tofauti tuongeeni pamoja nikenda tumba kuigwa tunangojea kutengwa ama kutendwa. Asante sana. Okay, asante sana Ibwega. Ibwega sana na tara Mr. Jeremy arikini kuwa tuga kana Meru kuwa utembije itiri. Sometimes unaomba kuthoro kimenya kana ukiona yakawisi sana lakini roka alaniria na ntubangi ukamenya kwa kweli ntiguici lakini ngomba kuthoro kimenya. Nikyo gitumi ngo kwa togeni thai tumbe kuthoro tukiaraniria jaro tikumenya tukumenyithie na kinya wo jaro kumenya na umbe kuthoro gitumenyithie through SMS 0748918901 kana getarutero Facebook Meru TV Kenya kana wenda utandikira WhatsApp ugatondera inye wenda kuringa thimu nombe kuthoro kindigira thimu kukugurukira namba weu tukomba kuthiro tukiaraniria. Kwa hivyo tukiambiriria kwina for the first time kuma ura wari deputy president Rigathi Gachagua kuritwa gitini na
na atu ya Meru ngavana Kawira Mwangaza Kinyawa kumba kuthirwa kiritwa gitine twina ngavana umweru na rutere rwa twina deputy president umweru na niro itara mbere kabisa na ndi president kuthirwa gikinyaza county kana Mount Kenya yonthe as a whole kuthirwa kiriunga ntireni no ntuko mantu mwanya na batu turi ya Meru itweterete president wetu mba kuthirwa gikinya ndene ya county ya Meru kiumia twitite kike kambiririe rujo na ntikumenya what we should expect. Rira motiari ariungite toro mucimi wambirire thaa ingi tukwaragia noe atitari njara inderi na kwa hivyo batu turi Meru turi expectant na kana kuna mataza mengi sana yara tweterete kana tuirigirite kuona so babui bore expert emandu ja tumba kuwa ni bibio ngwa tweterete ona president ya Kenya county ya Meru tambiria wa mucimi mbega sana mbuge mbere ma turi gucokia ngatho nontu Ojaura mbugire kiambiriria utiro muciari kana ithe wana omba gucoka nja atina kamugate na mbuge batwe turi county Meru twari county ire ringire thirikari ya UDA kura nyingi muno turi county number 4 na wingi bwa kura na twatara thirikari ire riku ire gwatiri ni president wetu William Samoei Ruto na tuna wirigiro bunene na thirikari izi na inkuga monka nande so far so good tutumba kuga rira president ajite Meru ajite njara inderi tuje nejete kurukuria mirandi mwanya ira yumanitie na thirikari nene kana national government na itweterete kona miradi uno ntuimo itumene Glaudine na itukuona witi na mbere bwayo imwe kejete ku commission inge mutaratarene ni itirojura buru lakini niyo ejete gutegara ngugi ireketie gukinya na mbuge turi county Meru twina wirigiro bunene na mukathe president wetu William Ruto nonto ndenda kuwitu twamutarire turi ya Meru na wingi buno bakura na meri yo ajokia kagita gakaraja atereza turi ya Meru iturachiura ina twatitie lakini this is our time reire gita reto inkuromba Meru itumare twite tukone mutukaetere mukathe president wetu nonto kwa mirandi na mbuge twina mirandi kathumba akariunga constituency inya ndene ya Meru county twambirite South Imenti twina Igembe South Tigania East na Tigania West no twina miradi ira president akaruguria ntuko ya Jumatano na no ngokethwa tukenda kugwetera Meru mirandi iu tumoka juguta tukamigota mucimi so itweterete munene na natureterete atomba kwizanjara inderi etio munene natureterete ko nkuromba antu betu twigwe twina gukiriria thirikari ikarite gitene miaka iri na itukuona ikurare na manjara bangana uwa nonto bwa iturare na new deputy president atwechoka irinya mukathe president wetu katho nonto bwa gutunenkera gite kya munini wa mutongeri wa mugongo mwana wetu wa Meru Professor Kithure Kindiki ura tuje na wendo bubu nene na bauti na ituje twina Kindiki tugeta bubu wega na share yetu za county ya Meru tukamiona keki yetu tukamiona na tumione kichunchi giki nene nonto itwe twina deputy president na itukuromba Professor Kithure Kindiki rira intobia national government bikogawa atotegere Meru na ritho ri nene nonto itwina big voting block ya kura na ituize kinya 2027 tugeta twina uge bu nene kiri thirikari iria ikathitho. Thank you so much mheshimiwa. Tukija kiwe bwana Jeremy ituonete kuna mirandi imingi sana ira president obite kuija ukabere na akethirwa akiuga akathithiria Meru na okay yotegera uti sana uti mirandi minene ira tomba kuwa thaitu inio ya national government ira yombite kuthirwa githetheria Meru lakini thaina kuwa nejite. What do you think? Nontu nkona antu bamu bakiwa samoya bakiwa batwe antu baroterera nkubo kwenu kwanza bakiwa batu tukwenda mirandi ingi nyonto president yete batu tukwenda mirandi ingi meyaru batu turenda president ye kwanza atuyuririe mirandi ratira atwikira na mwanka thaye tomba kuthirwa kithithika womba kuthirwa kiugate bomwe ndenda kuga rira tukwaria mantu ya South Imenti kana uga nkubo bariuga tukoma gotho tukiathuranaga mwanya jwa augi tukamba kubamenya tigwitikia president rira ejite akenya akiguturikira promises on promises ukiona kiroto giakwa ninkwirigira nare muno South Imenti tu muostete murandi jojo ejite kwa commission jwa power plant ire daru taju ejite kuwa jukatitwe nijwete tajuru progressive na juenderete na juri na mwanya ju munene na jukareta power grid revamping ire guru muno oja ora wonaga jura jure kanyakine that is one netwirigirite still batwe muno South Imenti pase ntumbere nigithia county onde
president wetu area sira tu expect jari ingithia ni iria turonaga ire inene cia kupe nontu ingi nini ira bakuga bala bakwaria batena information na ndaria from an informed point nontu oni bitangoge office na ya MP wa South Menti na ndi party na ya communications and protocol so ni ngwera wala kuga one president rirari na aja kairi mbere atira tunyana gacagwa wawe ketha ithoko ile atigire atunengera ya mucione ya economic stimulus program na iya ntu ibomeona gekwimbwa ketha ni rujiro atigire atunengera rwa mweru irrigation water project irrigation phase 2 256 million nero wakuririe na irukuendelea orua mambo ga kimwe gitithiri thoko ile rejere thoko engi ya about 56 million ile kama chege ya economic stimulus program so tutena thina na wekiri mante aja leo nikaliriro mbale twatiri tugena cokagia nkatho ibibi nini bira twina bio kinya bira tureterete na ndi tureterete barabara ira ya Kanyakine Kionyo ina mwanka kithino na itia mwanka Kionyo ira ari gukinya level ya tendering process we expect that no open ya leo sub county ya Bogeta aroma kumakio ekuria kwina mirandi minene ya ruji rwetu rwa Nkubu Sewerage and Water Sanitation rwina Belgium na national government piki rwa nkuruke bilioni 6 we expect that notwithstanding nontuliri ni gita riria mukathe president yejite Miru na nontu Miru na ndini yo yejite gutuika bedroom ura twera kwa fulani ni bedroom ya baba Miru na ndini gutuika bedroom nontu bwai stindimani na nange kunde makwathi makurioneka out of 47 counties Miru ni imwe ya iria county iria president ya receive kiri political atmosphere aja akini atiumba kuinirwa Ruto must go aja ni Ruto must come nontu bwai tutiba hatu tusaidie tuli ya Miru tutiumba kugwatana na rwimbo rwa wa Munyoro rwa mbitanezi rwa kuria kwingwa nontu wa Munyoro bakiria kumadwa kwa mundu wa nyumba tuna tutulina rwa gukuruka nontu kwiba kuga akiumara na tutuliuga hodi karibu nontu twendene na tulikurukanira mwarine bana beno rurubwa aende nontu nona baumaririe baba nabo beno mapenzi ja karibu nontu twendene so ndimbo ni jire mwanya na tukaruitekiria atiri tugutonya imbi tukuona kiri system wiji tuliri ndirigira kinya review iu ingi akathithia hari kania mirandi ira yomba gutuma twitie kiri map for example na tigite auga 100 days Burinji ya Tharaka Nithi ira yetu ya Nithi nontu bara bakuja ira Nithi majority ni betu nontu ba Nithi bo batumaira gapati ga kaimono nontu ino bari nontu akekuga betite chukari kwa kwirigira muntu ambirie metero ya ukana kendelea uria so baone ba kaimono bare wigagua ba gukura umite Nairobi batitho bakureti chuka ira chuka betho ba kinyandi majority ni antu betu everybody that we have lost the who and who tulindirigira karakuja nikenda at least twitia mapune kinyatha nduo kari njite bwe onde kuma nona ara ba connected betite uria endera ndenge akwirwa ende ndenge akwirwa karibu tulindirigira nyamune ambirie kugwatana yerekete barabara moya ijitende kenda twitia mapune cia bara bangi tulindirigira at least akija nontu Nithi branch restructuring ikadidwa egutwikia mapune ngi guntu guko tulirai kirinduo college tulindirigira lasting solutions ya ndamu cietu ile atigire ciranirite guku ile iricha national government igatuma batu tutho twina murojo wa kwangia twenderete na yeka bugutengani itu expect ayejana direction iguru ria pressure itu kuona nontumbi kinyesi yes tatunganitie no turerekaira nitukwenda atwerekanie thaeja achebania na kuru etha gatuongera chabi nontu kiatho ikagetho kinene hii kamiti ile ekusti ni thuganagia kuongera chabi CS thaino motwe nawe bwana mugaki natika twagite ana Miru na nontu no akuthoma na list etiathira tulindirigira arikia na mirandi twakikise bauba kwitwa kwaya kinyatha ni Chapurano kana ni tena kwenda kuongera narite kwaya nde tuthuna thina rwimbo as long as rwimbo rwa maendeleo na rwimbo rwa Mumiru itie methene
Asante sana. Mheshimiwa, tukiolelia ruterene ru bwana Jeremy arithia. In fact juzi kurari na selection ya PSS. Na batu turemeru kwina mtura weru masirario mwana wetu kwiruka na antu barerigirite muno akethirwa ari kiri position you, lakini tukuona meru itombere kuona PS kinyomwe airo ni ukethira mantu jojo tara bado ya kuthira kana bado no twetetherete kujangiza kaumira maybe tone kanya or something, lakini how do you feel wewe ngwa asa mheshimiwa na wirigiro bura kinya babu ngo burare abo abo kwithirwa tukiona kithirinyi PS at least ongaongererwo itibiu na mwakira tha hiyo tikio turomba kuona bwega sana nenda kwa turari na wirigiro bubu nene turi Amiru no twitije mwana wetu speaker wetu wa mbunge Meru Ayubu Pudi Solomon ituje na thithirwo interview gutwika PS enyana ndi tutalusup na tutakwa moyo no twetelete no twitije it is not over still itwetelete in the next bunch area president akathoma ya PS kana kadirisi tuije Meru na itukuromba te Meru tukona PS na irio eromba retu no tuituize rire antu betu kana na betu methene bikigawa tija rire ogutumana ukutairwo teo lakini tuije tugatairwa betu be baba inge bario lakinya twechoka iria president katho no tukibara inya twinabo turari nabo PS Kiburi PS Gitonga na PS Kumabori pare ongugene poito chokeria murungu nkatho na tukaromba nande atorendete kuongerwa tuongerwe kenda Kiburi akiaria PS Kiburi akiaria ruteruria PS Gitonga agitairwa ndere ingi PS Ayubu agitairwa ndezi pionde twethu na PS bana no tugatairwa bibingi na itujire tugatairwa bibingi so ituku hope in the next bunch twithirwa turi kiri methene twewe gitigiki na batu tugachokia katho turi Amiru na turi Jeremy auga riria mutongere kana atongere baithe kana riria tukugairwa keki Amiru ura tukuga nande tukwangia twina professor Kithure Kindiki na Meru tutiuriria nya twethirwa twina PS bana na twethirwa twina CS bairi at least ituku hope tukethirwa twitagairwa na gitai gikinene na tugatairwa bibingi ko itukuromba oria Jeremy my brother akuga itukuromba kinya tukithirane na maendeleo twewe gite bibingi no tuituize batu Meru turi ana bathomete turi ana baitete ngugi ituize webo twari nabo they have been tested and tried na Meru can produce the best ituize bo no twari nabo na ituize ngugira baitete na ituize president wengwa riria twari campaign ya 2022 itwathiurukite no Meru ici yonde no nete Amiru ni aitiba ngugi na tukanenkero position ira tutumba kumureti down na inya thai turuga munene itutegero kaire kitega PS tweterete kuongerwa CS na tutumuringa nthiguru no ntu baibo sauti yetu turi Amiru ibo bagatwariria no tugatega kona twina issues nyingi iri go affect antu betu especially Amira na ikyo tukupu kinya president no twakari ungegembe south na aria Amira kana kimera getu kia Amira kiandawa na wingi kira kiri kimera kira kithomithitie ana kira kiri kimera kira gitumite antu begembe batigania nyambene azao yokira ikimera kia Amira taura batu turi antu ba imenti kana antu especially imenti ruguru batu tukumairia gintu gitawa majani tukumairia gintu gitawa kaua tukumairia gintu gitawa urethi bwa ngombe cheria lakini antu banyambene na kimera geto ngoro dieto etawa Mira itukoromba kinya president akinyithia maguru jawe maua no tuituje netete maua egembe south turomba mukathe president na ariria kimera kia Mira kwina nthiguru iria titugura ira Mira turone the other day kinya Ethiopia Airlines ni raugire tukamatira kimera kia Mira at least arie na utongeria Mwaya pote aria no tongere ba thirikari ere Ethiopia kenda at least kimera gike kiumba kukinya no tuituizerera gitana ndege iro giteka short time na gigakinya nthigurira gititege fresh au ange aria na ambassadors na aria na president ba nthigurira itutugurira Mira nikenda at least kimera gike kiumba kugurwa na bei ere nthongi na twechoka yankatho no ntu ibaezanire bei Mira na bongo lakini butengani ito na atwaririe kiri nthiguru ingi thoko cia Mira ichirugo ke nthiguru nyingi no ntunande to ciokete nthiguru inkai kugura Mira ria nthiguru ire gutugurira Mira na wingi igwete kainga kugura Mira kimera kira miunda nyagi kura uriraku na nwizera ni onguru dieto ana beto banyambe na bathoma gukurukira Mira
abiashara baraba ingia na beto baraba andiki gutwa mira mundene mira ni create the job opportunity ke ana baba ingi muno twina antu beto abiashara bagurire ngari cha kukamata mira from aja Meru gwita Nairobi ngari ira igori na maroni lakini rira chikarego kamata mira no ntotoko ichinganire antu bamwe baka kinya inye gitara gutawa imbanki no tubatumbite kura kuria marando zara bazukite no tumire kwaga mbecha ko itukuromba akiare rugura mirandi ya rote akirugura mirandi ya thoko itutegero kimera kia mira kiarirwe na nainya ituchonkia ngatho no ntubwa step iretekitwe lakini tuga that one is not enough thoko ichicho ende guru nyingi na number 2 bei ya stiro ni taitie na number 3 narie na baraba tuingirite Ethiopian Airlines baraba tuingire ukamatibwa mira no ntwitwije mira atenda wacha kurebia matokiromba Senate yetu ya Kenya ituje kwina bill ira response ni senator wetu Kathuri Murungi ya guita mira kiri drugs nonto ndegurimo cyarekera gutugurira mira nonto kwa eri drugs ko itukuroma na kanda na all the responsible team iri gutegera kimera kira kitwe kiri rutererwa drug kenda kya tugurirwa na bei njega na twagurwa na bei njega turi amiru tukomba economy yetu igokira nonto itwize ni antu bangana barera waimira. Thank you so much. Madam Jerry, ola kuona my sister mweshi akiuga. Meatu kuina wana tumenyeretie. Meru region kuma igitara baka urobe zao. Kana kuma tuwe jao jo. Kuri kiwango kira president yakeelewa. Nontu inyapuke ya kugura na mtu no mwanko mwelewe. Kinyoke ya kudo kile daga mwana no mwanka wele murire no ntigo tumeura mwana ukora kikombe kichinja gwa. Tumenyeretie kudo tuina siezi bairi. Na ndi kuma minister kuma gidara bantu angaine kuma gidara bakarweo twina kiraitu twina mwiraria na mwathani munokia ntwaega ndina no seti rejire kiude kirejire kuthukira kuma bakiraitu utuka kuja utuka banga bana hano kale tu setu kuma gidara munya kuja tumenyeretie bairi na ndi atukumbatiri kijuko kira tumenyeretie twemeru nundu no kurikana gidara njeko bukaimenyi twari na bairi mwiraria twari na bairi lekira itu tutwira bairi na tuteturaga kinya na ministry chimuseso mbuga na ndira ai ningwitikia keja kutho turaga ambite gono ntubwe gitariri gwaterese gitariri nturi twenda kuga atiri kinya chia maguru jana nitendera haikagwa munene tujogi ara tumenyeretie nigenda thani ira twamenyerie ya bendera tendera yiri cia thirikari na nditikiri PS wena to akinyiwe komito tena thina no to county nene na constituency kenda na ndiye to PS nyeto kayo nyanya kana 10 tutena thina indi bendera ile ngane chiongo tukabacho tukongerwe ngimwe mere ndera tukakinyijire tuigwa boga nontu no tukaigwa twinyomba ndene nontu we are where we belong. On the other hand turiuga munene nontu na ndura igwatagia kana kura igwatagwa Meru gete ibangite kana gete amwe anga gete kuija amwe muno nontu bwakutho turaina thina nontu bwa kugeria kwegera mama ate kuma na nontu nandi uroragiregia wija na retire nandi wona weja turiuga munene neje mugeni njo mwenyeji apone na mwenyeji apone timirandi ya gutonga ya kuraria ya tumetenga ili ndio ikuje hapa one ile iliyotangazwa wakati wa campaign tumalizane nayo nikienda tuona ukinya kena kwi murandi juri Meru hizi jwaguheterwo ni thirikari ya kwamba tutafanya for example murandi jwa gutonga antu babethi ni munene na ugite na ni turikene bwega that everyone igetho ina digital abu ya ntubabethi nikienda unafinya kompyuta unatoa ndora. Mheshimiwa Rais unapokuja Meru ninaomba kupitia MPs wetu ujue ni wandi ngapi out of the possible 45 kama ningana mwezi 45 ningana ili active nikienda atiri usikuje bila kompyuta at least hatusemi si condition mkubwa eti usikuje lakini unapokuja tafadhali hata lori ya kuleta kompyuta ikuje ikiwa nyuma hata kama ni ukirudi wewe fungulia lori ya kuleta kompyuta wafinye njusa hii bari karabage bagage ya kufinya bagafinya dimu na nini kitu ngona vinya nyana alama dhambi kuja karaga bakoli nyupe na bakegele wanaweka mpaka hata rais kwa jeneza si kupenda kwao njuile kompyuta ambayo imepangwa yenye haina jeneza ya kuweka kina rais Museveni na wengine na hata rais yetu wanatumia simu sababu kompyuta haziko
activation ya mteto yu chia digital hubs chia ntubabedi. 2 network connectivity in major times chiari mteto ira tueranite. Na sasa hata kwa Meru County out of all the 9 constituencies ni town ngapi majors ziko na free wifi? Hata Meru town hatuna. Zile ziko zote unakuta weka password, na hata zingine ukiweka password simu zinazimika maana haijalipiwa. So tunaomba yale mambo mazuri ambayo angefanya Meru Mheshimiwa Rais kusikia, unaheshimu wabunge wetu, unaheshimu gavana mpya, unatuheshimu kama waliokufa na wewe wakati wa campaign, wakati wa kutengwa na kitendawili, na tukakaa ndani. Tunaomba tupange kwamba tukue ndani, tusitandikiwa kwa carpet, watu wakiwa wamelala kwa kitanda, tutandikiwa mshuri. Okay, thank you so much. Ndenda gucokia uibo Mheshimiwa Ariria Jeremy Mantujamira. On Sunday nilikuwa na show kubwa sana huko Egembe ya Rumuri, na in fact Mantujara yajirire muno yari twarira ki Mantuja thine uchemira, na Mantuja yaumire ki rwariro tware aruo kwa tukire kwina cartels ituire ndene ya itikweleweka, na ikyo gitumi ukuona kinyandeke iri kuikia mire itikwana nambi na thina yari na ndikateli itikumenyekana. So na kwerekana inya maurija zekirwe yatangazirwe the new pricing bado yatikurita ngui nonto antu barabongo baba export imira ibarere ku apply maurija nande tukori kyuri kimona that president nejite Meru na kethiro ari Gembe South tora Mheshimiwa atwira. Don't you think ito batere kana na batere kwa addressment ya through antubeto bara dhuri bakurungamira mantu jaza mira kenda at least menya kinya mantu jara baba te kuomba bengine president ya tremo katel wigwiro ni katel president ya kenda iri tarukiri na tetombo mwira kenda omba kinya bagutetheri kimera kiu no tukina thinene well ni indikanagia muno rira ndi mutambone kwaria mantu jamira na tino thuku ino ntinkiraga kwaria uria baria eneo baria bandite baria basagaga na baria bendagia batenda hakuigwa no ntumbuga benda akwirwa benda akuigwa, lakini jamutongeria na mwana wa Meru ndina freedom ya maoni yakwa ntega uni kona jeka katero itiumba kuthirwa ni president nontu ni nkaragana thina na katero ici nkaragana thina na katero Kenya katero umithembe thatu katero muthemba jwa mbere ni igwemira katero muthemba jwa iri ni thina cia barabara cia trafiki cia thina ile itumaga ngamigo ngari angatia na katero muthemba jwa ngindi thina yo Kenya ni katero mantu amiunda na ndino ntu no kuona thirikari ni uchumia hwai nontu nkarangi onaga jaka nare mirae yandagwa saindi yu obachirija bongwa ya njoka cia kiure ireja muntu agachoka ite ukira akua na inya kuikathikanirwa nawe nontu ninkarangi ciuragia katero izi irakara kuma tigania na Egembe izi tikuona ndawa bali na CS munya na ni mwana wao nena nyamunda yomera ikaga ndawa na katero no bamene katero izi tikuona ndawa turi na CS ri nturi ni mwana mwembe na munda jwa mira na akuranitie na mira na athomete na mira na atimenye ushughulikete theka na atigutwira katero twa mitiga rumu 13 nengere rumu 10 etha ni antu bauma beta bayinga nyumba yuka na bakobora katero ciumara president atina mundo mira nenda kuga atiri in as much as the government of the day ikageria kuruira mira etetheka ikarwa kiri high diplomacies ja mira iri to kiri drugs urantu berei no ntukwina ura berei ne thithirwe ithimi bia kuga teu ino ntu inya twatinda kuga tomba kuga no ntu itukwenda kwendia ithimi bipubu bia ndiguru te bia Kenya ki ni subject to kiri ithimi bia ndiguru no ntu inya karitwa kiri na kanda ya Kenya ikathimwa Britain ka ina kithimi kira bate kwenda inya mpoka ndithimo kwa igachoku kinya mawa mbati ndienda kuga mwembe na mutigania ura wije mbewe ya mira kana gitumi kia mira urega akara katero ici aruibachio nibo 1
exporters yataibo bakurega price itonya ibaize exporters baba na gute exporter elate kwenda price ile yomba utedia muyembe kana mutiganie bwa na ande miraewe a exportage ija go export barege yayo na ndike ande kuri igitara ante inkuraru barungi kite barabara na bagwe nyamirae te kumaraga na ugute kwariria tutirikanitie. Number 2 bagaukanitwe jari ntetumira mugambo juno ndikire mitambo antu batiganye negembe mantu ne jamira baraganitwe jama yankari nikenda batirikania ura miraega karabwega na gwero na gikundi gikarungama gya kubanga ura bakagita we ura etitua gikundi kingi kiri ngurupu nengi gya kurikania utuku ura mirae kendelea kugitwa kabathurani ne cartel kenda batirikania iromba rya kwa niriri president yakaba kwatia kiri diplomacies na through the elected leaders bakaba te kiri diplomacies kiri Ethiopian Airline Mogadishu anga Bujumbura na kwingine na guswa thoko indi mantu ne ya katero ya ingiraundi urio kuga atekira price wondi urianga ya kuthwa na thimwe na batera kuni chiringi ngiri na ugote kwenda ugote kwenda na ndi nayo no ina power ya mirari injarene chia Somali aguri na ma exporter kaneli njare chia mwene mirari akeja kuthoni njare chia mwene mirari unandi ene miraga kwina ene mirana kinya katero chia ene iri oku baugani bo ene na bangi bareo bathura mwenge bekirwa mbecha bakorea mbia na ndikale banengere bilioni na akaunti na mbi chiaura tuliuga atiri kinya ntinde kwa niri maguru kuri mwembe na mutiania ugo mwene mira ntinde kwa niri maguru na kwenda tumenya bwega guti muntu gwatairwa ngu atakare boy imuntu gwata chiawe atia mutiganye na mwembe ari kiariria mira na miaririe noruru ura muntu arairie kithani kiri Mombasa kiathingatwa na ngari ura naruo kawaga kwarirwa kawugurwa kilo nega na plus atia. Number 1 nituthura muno atubuire ni mandu ja tutenda kubuga ni mentie kuga itutega nyale kwina campaign cia rwarie ba mira tukona iba obutarite baria ino ntu nituciuragia atiri kinya bau bakurunga makwaria betetera mira turiona bareti na rori tugatega tukona nya batujanura nya mutunda batikwera ni gatega tukona indaka tukauria kandaka imunda bena ju iroria ukamata ni exporters kana ni bau nindi no mwankapo kakara kwaria bwaragie na churera ndigurite mena mira kuringana urie kwarirwa. Okay, thank you so much. We hope President Yakubu Jona akitutetheria Antonio. Mheshimiwa urora leo Governor Kawira Mwangaza na riritie ndiungeje ya President Denemeru na akaua wekintu kirakumenya ote project President atureterete Meru no te mirandi akethero akireta Meru murandi jwa we juraretete Meru ni jwa urara impeachire Kawira Mwangaza na tukiotegera President na mutethetiri tirimo no tutika impeachire mwake lakini thaya ruga President no ramuritere na kinya no twejito tengu yejite atio ngwitia wira yejite atio ni kubura urara impeachire Kawira na buritira Kawira na ndipo muringaringire mbe no tunara muritire Kawira and all that. How true is that? Ngwega sana ngutikia President wa Kenya te mutongerio munanda na te chairman wa nyumba 10 mutongerio mugongo utari ni antu baba ingi na Kenya baba ingi na ya President ariongete Meru ndenda kuga kinya gavana urora umire Meru Kawira Mwangaza koi kwagira inya mukathe President Ntoni no ntonte gwitikia President Ruto ezete Meru kurugura murandi jo impeachment President ati impeachment itwe tore mbunge Meru to initiatere kukukira incompetence Kawira na kurega gwitira Meru nguge ura kubatere na toikia muswanda monga Senate President atiringa kura mbunge atakinyere mbunge Meru kuringa kura President Ruto ataringire kula Senate na ria muswanda jo kuruka kana impeachment yeko kuruka bunge yetere Senate President atikara ndi Senate na the senator na senators bara upheld impeachment process here igamba lireta kotini President Ruto te janji no tegere process ire thingatiriro kuinganga bana urora umiro wa Meru Kawira Mwangaza na arona ni process chonde cha thingatiriro kwa through public participation
mbunge ne ringire kura mathaza ryo seneti ne thingatire Kawira nayo kanyaga gwitetera seneti ne ringire kura nera mwenga na ndenda kuara president ezete kuretera Ameru mirandi atezete nonto bwa Kawira na atezete nonto bwa muntu individual ezete nonto bwa kali na ringi kura paka Ameru nguruki antu ngirie mwe magana mugwanja bara barokere kuma rukire bararingira Ruto kura na barekera thirikari reka ririte giti na ndenda kuwekeza kwithirwa ka kwi mubango jurio chwa kuangaratania ndiunge president ndenda kuga ne akeza ntukwe Jumatano na areterete Ameru ko ngavana no tunoremerwe former governor Kawira Mwangaza no remerwe gutumira kagita gaku karaka baterete na mbuge actually president Ruto na ateretie muno kule kukaria kutuma ngavana Kawira Mwangaza ate kaume gitene nonto number 1 nageretinya gucokaniria uratumba kwaraniria kanora thirikari ije irakarite gite umba gwitira Mumeru ngugi kena Mumeru are satisfied lakini that one did not happen kana gutaka likire so ndenda kuga batu tore mbunge Meru ito twengire Kawira ito twaletera impeachment ne president atemenya motion ura jo akali atemenya jo andikirwe na president atemenya nya senate yeringire kura ate haka ne imbi bathinga taira no rake omba kuthura na atega mitandao ne kana agatega TV yewe akona kira twatumire twinga ko ndenda kuga president yezete kuretera Mumeru mirandi atezete na ingwetekia Kawira Mwangaza mbere mana izi na nonto nara championaga ntuko ya kiumia kana okorea ya mwisho ira governor Kawira former governor ali wengo na atwiraga tukaria thirikari ya president William Ruto nonto bore gwitira Mumeru ngugi kera atigiro mwitira biumia biere biengwa number 2 Kawira Mwangaza iturare nawe Nairobi Karen twetitore atongeria Bameru ukeja kwethwa na rais thirikari kana president utengo geitete atende rumia ngari akinya Karen kwa deputy president na ara tweti tore Ameru tore atongeria Bameru tore opinion leaders tore elected members tore nominated members tuita kuona mirandi yetu tuikiria deputy president wetu mwana wetu kithure kindiki tuita kuga mirandi yetu the 5 priority projects ira tukwenda tore Ameru na rotha kuga project ira chetu chi stoned kana project ira chiambiritwe lakini chikuamite ukeza kwithira na izi nteto yu chionle kana president yote murandi aretete kana otejwe na ju chokoretera Ameru ntogwete kiarindi takare nitukwira taka president Kawira president ara president na biumia bieri na tara ara president kwirogwete we netite na kalobe na kaewa 500 million if I'm not wrong tia sivitari Nyambeni kuro Kawira awete o na so thai akaua ndo ndara arigitena na wa thirikari ne kurutangu na kinya wini ngo impetite na kalobe na kaewa 500 million sivitari Nyambeni level 4 na arora so ukoria nika ako ukwaria alafu atiarukia kana ni imachungu nayo pengine nontu pengine nararitiro gitene kana imbio yongwe kwari ndene yo nontu ukethra neta akalobe na ka 500,000 kuma ki national government million sorry dai na kuwa murandi uti murandi ju kuoneka yo Ruto te ju kuoneka kinyezo muone nye jura ejite dai uti jo aretete nanga yo impeachment then anamaanisha nini mheshimiwa kiuga Ameru no mwanka tuimenyere na ndi mbere turauga tuimenyere wa munyoro nontu muntu ena maruru atina mwanya na muntu ndu nontu utimwerewa na ndi turongerere ongi the former governor of Meru Kawira Mwangaza nontu ndenda twereano atiri Kawira Mwangaza na tuiba mwire bara bena timuchia inyoka ya kudweneo kana bara bare othai katu kwenda kwereano bwega buru narite William Samuel Ruto president wa Ndiguruiji na Professor Kithure Kindiki the deputy president of the Republic of Kenya and bobo bairina barite kanywene kawe achoke tumurathe mutumburi nturutwe kija kiomo cyomugoyo kajau arite mwana ntwedinkia kanywa kawe na achoke arite nkathe mwaririnda kiome kanywene kawe ino ntumarieto zau jana imarietwa jaraja kumba kukiria bendera ya Mumeru kuonana ndi ngoru ni garukani rimwe nyuma nara tuli biije twetaga ngorune mu antu bakaroga ngoru bechetha
kwibakenjera kinya kingotore kwibakenjera inya ngoji cia mburi na mingenge kenda ngoru ujwa ingijwa jwa chuto jutingichwa kira kiomaira ntu ngoru ne iria mumeru namenye ni ngoru iri ndigaruka no gukantu bagarukane na ndi arogiba ngoru batwika bakubiringanwa batirogorete ngoru na ara kawira mwangaza enjirite bila bigiria meru yendelea kana mwana mumeru endelea amupumbazite na kaende kabati ngoru ni garukani mama na ndi no kana thiri. Number 1, guti president wirite kurauzi impeachment no ntuteka impeachment ya thukarira mama uma ne tathuki ya mbere ikumuhonokia o thirikari iu ya muhonokeria senate menya ta kwiro kwa bugi muntu bara ba impeach tara undu 1 taba ina ndu indi baikirwe no bamunya kadita beta berwa ni mapema muno mama na kare mama arundi na ndira yu thirikari ne bugi teu mwangaza impeachment ijireja beta bauga nandi eta ero mama Harustang what can do achirithia karibare auga Harustang can do many things akana ni arume atigwa ana na ndetha ayu no ntunono kerwe kiriu achoka jukia mawira achokia kiriwe atigaria bangi ni kurakinyirie gita ria atiri gutuika mugambirio biatika ruturonde na ruturiaria nkanya muchitu kwendwa no ntumiru twina thiri kinoke gwatibungi twa nindi turothio ribondie mukei kiobora DMK mweshimiwa mwathani na muturie nuntunikiro ria cia chaugira mama akunirwa mbere akune kwa mbere akunira nyuma na ndi muthie na kunumenya atutume ndera araririro na ndeo ari wa kiuma naguo nontu ukiawa gatiga kurira no kagikari watu mugambo ni atiri impeachment ti raisi impeachment ni mumiru impeachment no nturi mama nari na mawakiri na ari kotini kakundi njanji ro mwikire obichi aimpichi na ngazitwa amwiko bichi mieri yu yonde na te abugireo ende athuka kurikania na kuga muthie gamba ijujojo mama itu ubatere nya kurara kurira katutumane tuge atiri jukia no ana baba wakinyire ndi masisi jana betu barabara ana betu na ru baanite bari nke mukeo nuntu bwa gukinya mbecha ciao cia moginji kabati barana bari nke mbecha ile itete mumiru contractor ile iko kwa MTF kenda bulingana ka kikimbaki na naru go wanite murege na into ugwe na into antu bene na into ndakachia kuna bamilia mbena into indi ana betu masisi baanite ile nke nundu bwa kurega na mogenji katukuga atiri mukaka gurwanja ka mpangari akethwa no arachiere mwana no ndinya ka mpanga ibachiaraga akwengwa mwana atiga wake muhiriga atukwenda kumenyithio gatindo twachia mwana muhiriga wetu katutigo na miru tushugurike na waja mucemanio nundu kuri antu baku bara baratura kumathira barare agwa na manuo piro barare agwa bagita kwa MDF Mama Defense Force kana Mama Defense Force mama undefend urongo force mengando gichungu ndikuwe na force ya ina utindeka na force yorongo ubere atiri tabadari no ntuniana betu please ituje nora turagia the serious senior nguni controller jamba mbidi umwira ana na thiri na tutukwenda mengangano ukahareria mama kuma mwicho gwa udimenti na twankanaga na mara mama mwankana ara tugwankana gwengari batura uja thiri ena nukwenda kuona kwi murandi akuruguria weza ugakarakire wananchi na urije bwega wibangite na muguto nuntu tugatindikana nuntu nara tutaukinyana tugutindika wigwi tutindika gwa tumejipanga tutindikane menya kubanga keje menya thine tukuromba ni atiri ega keje jera ya mwema nuntu tukaturarikania Mete turikenie rira ria kurikia impeachment igamba na aria mbeca cietu cia miru bilioni 14 iretaga miaka iri no mwanka tugategana bwega na tugachungusa antu barabara ari surrounding ye mama barabara muthiurukite kwambiria Miriam ejira ari mupolisi kiwango kiriku kwambiria na bawe kwambiria murega kuja na kire unangita na ngobia akiuma ntuku araumire imbieneo tugachungusa no ntutumba kuimba giutonga ya maruni zeka ugali na mbatoni tutawachungusa na ndio tutathirania tukanyange pole meru ni kubwa. Haya yawi yakuja ibwega sana kwina tetezi simu kuthira ikimira ichecho
Rikana Gachagua kama gitene na hii mlima imekuwa nithirito ina thini nyingi sana na icho ituonere Muturi omba kuthirwa kibuto mugi na muntu kuma rutere rubadu ane kiuru Mr. Ruku na mantujana ndiceretete thina muno no ntuija kwirikana bado president no kagwita kiguza murima no kagwita kirusa murima. Do you think kwa Muturi ikwari sasa wakana ikwari nari na right ya kuthirwa kimubuga kama ntu turona Muturi akimuka sisi muno na mitandaone akimura mantu ya abduction na isoeto akita president yakari mantu ya akindera mantu no ezaringe akanyusha so narari na right ya kumubuga kana narabatere kuthirwa tu akirikana no akaita gute unge kurendebwa nontu mbije mheshimiwa na karabunge agatwara ina gute unge kurendebwa. You cannot eat your cake and have your cake. Gute option yengi nontu mantu yairi gitikira Muturi aragwete kumarira kwagire na thina cia abductions acokere agi personalize guteka thirikari na guteka maisha yangu ira igi ofisi yawe aramitumira nyarongo na ncuguma ya kurwa nontu arari na option yeithere abutwe kanari saini wengwa arwe na thirikari against maovu jayo lakini utumba kutha wendene nore against thirikari iri ogutungata ubatere kugete kubua ukamitema ukaumara nikenda tumya kwereanwa Gachagua ari rwa murima isiguzo nontu nwe na kuthithia generals bawe bomu gwatia kurivenji kana bomu gwatia kurwa nikyo gyatumira wona for example mtu jandindi nyoro no ari ndi tunywa giteno ntukume gita ria Gachagua akarire saindi ya Gachagua indi ko gakara thirikari uri against yo utubua Muturi nawe gutinkurindibua ari NG in this country are being the Anthony of the country edo ari runga TV ne na kiri media kuruma thirikari yu na ari ndene yayo kura ogo karida iji I echo the president for ensuring that Muturi now is out. Let Muturi fight the system with all the might he can na response ya komba nikena nandi araugaga we apangwingwi na ipange tuone tukamwona tonya kibango ne kiriku wikira Ruku is not a good way nontu ni itibira bia political both appointments that touch on politics ni jidwa china gintu gitagwa regional respect kou wikira Ruku umete na ara Muturi umete it was a way of showing the people of Mount Kenya East gitege kiteka twabutunya nontu tatu ina against babwe no twatunyira CS Linturi twanenkera CS Muga na nori ikane Linturi igembe CS Muga uwo umete no ina umete wekere ya South kana North twambia na the root word Linturi igembe CS Muga igembe nuko emberwa kwega sababu ya hiyo ni vizuri tuangaliane tukiranaga atiri wekera Ruku smart lakini guita Muturi I concur with it 100%. Nonturi Muturi na wantu bariuga ngatinde butwa nontu gatetaira mwana na endi uri atiri ukeja kutho itetera mwana ko gutetera mwana wiko bora nyomba ukienda inya kuithia nyomba ria mantu ja mwana ja kwarirwa kwina mwanya jo tetera mwana nontu abductions itari tia mwana Muturi wenka tiaritiana ba Kenya na tukikondemu hii story tutubatero media personal we condemn the abductions to the government with the strongest term possible. However, tutumenya ko media personal gutuika Muturi agatumira ofisi yewe amuture mwana we wa abductagwa atena giteja kira kiratura na Muturi agatumira platform iriku ya ukasifu thirikari na ndio tumenya ukasifu thirikari na urugita ngo gikirio ubai kuthithirwa bumwe na ndio ndio ari saini arega arabatere kuritwa riu akamenya ukara saindi ya ndwa because you cannot be both in leadership and the opposition. Mbwega sana na nchoke mgenjeli the president is the appointing authority no ete Justin Muturi gitegeke na mwete ategerete na arona akomba na president yozo no ora tunyire Justin Muturi gite na nare na itami bibi ngani bya ko mutunya no ntorera Muturi umarire arauga terisaini geka getera monka abutwe
president narone gutina njira ingi nontu muturi utumba kwithira menya kwithira wero na thirikari na nakara muturi sits in the cabinet na muturi akiara yora ndendo mbira kinya uro tutegete TV ne narwa gwikara nthi guciaga the same cabinet muturi akiara yantato imbecha thirikari akiara yantato imbecha president uro mutarite imbi omba kureta metheni ya gutetera antu barakarite ki public service. So Ruto atari na option yengi as the president nonto no appointing authority ne kuinga muturi aro ome nonto nari otomba kwithira uri in opposition and at the same time you are in the government. Another thing, you are an employee of the government, you are civil servant. Kana muturi arari muritingoge wa thirikari ya Ruto ari CS na ari omoro karandike cabinet ya president na kwithira ari na agikasifa thirikari muthemba joria I think president atari na option yenge that was the best way ya gukuru na woni ngochokera president katho nonto number 1 kitekira na aragichokeria mbere north na ara muturi aumite kouturira mbantu bambere bukirwirira muturi arari an individual kitego chokeru anja ukaja kwethwa gitege kya kiraitirwe Mount Kenya East keikua Central kana keikua Western ndai antu bambere kana antu baembu pemba kwithwa na ndibe na issues na president lakini arabuchokere gite o kira the same o kira muturi arari nakyo ko niende uga we embrace the new mheshimiwa Ruko urora nenkerwe gite we embrace na maisha isonge na ndi muturi ambire gukasifu thirikari na ingotekia thirikari yetu migaua eza kwethwa kwa makosa jari inarekebisha nonto nyabatu tukasifa thirikari ara kutuguta bwega tutikira ituga ito tutuguta bwega nonto kinyari aturaraia mirandi tukuga murandi joizo akwamirejo barabara na itochokeria president katho nonto turua MPs ndategere kinya central imentira mpumite constituency the other day mheshimiwa wetu Kirimangushine na thiurukite na contractors barabara nenkeri nguge nonto nyetu twina barabara ira cia kwamire especially re kokokora gatheri ne kuamire kuma ara kathita irethira itigereka kwina a very big portion itina rami na hindo muonere on site nonto number 1 kinya MPs beto bara tutongeretie ndene ya Meru County kinyabo nonto ibo representative beto in the national government kinyabo utikona bateo kiriba guta bakera president bakera deputy president kwina murandi jorajo akwamire kwina murandi jorajo akwamire na tukoona itukuona ibagocho president na kuigwa na thirikari wene kuga kwa hiyo tukuga Ruto was right kuita Justin Muturi no tuna Justin Muturi na agwa umangire choka ground ine wamberie koira thirikari arete gwita bwega utwarie mwananchi kwari no tuna ndakaria from the view ya mwananchi na gukasifu thirikari ato lakini you cannot hit the cake and have it the same time. Thank you so much. Kuna antu kuna juri antu makuri sana ayonete kuma thirikari nethiritwe akiari manto mingi sana ya Mount Kenya na nethiritwe especially Kenya Meru nezite na tukaigwa akiari manto mingi mno nakera president kwamba Mount Kenya nwe kingpin Mount Kenya na kinya nao ya batu Meru atwira na kwenda turitira matha CJ matha kome gitine atwira MPs betu ni waoga atwira utemirandi tukuona nontu mtu atiendete antu ba Mount Kenya na nao itukuona thai president ya bangite kuja rutero Mount Kenya. First of all itonete deputy president akita almost every county deputy president now I'm talking about Kithure Kindiki itonete aitaki almost county tionde mbere ya preparation or something ya president nontonegite so na weta na kwa mirandi mingi sana ire komba kurekidiro ndero kana ire kuendelea geta ku inspect and all that na itonete nya batu a Meru kwina mitemani 1 2 3 irombete kurekidithika itonete COG Council of Governors irombete kuthirinya bagikinya Antone so kwina kiuria kikuigira Antone hantu bakori atire niki nonto president kukwavu atomane mbere mbere ya yeja no kwithiro pengine kaukira ground kuringana na ora ground shape ito mwanga thaini former deputy president Gachagua ura mindset ira baero nambi kwatuka president na ukira ya kuya kwithira kwina thina kana arewa rutero Mount Kenya kwatuka na ndi atume antu mbere kenda beta kumuthikirira ground kana ba mu prepare ground or something not necessarily kiu mugara muwe na kiumbe kuma independent
gutiringi Kenya yetho tongeretwe ni antu bara academia ngurukia season ye kuma thirombo kuma ndeje turamambiria kuma mubeberu areta no tutekashunku baba twathaga barundi ni craft na bangi tuje bathomi mwankaku lakini tuje kithomo kira kiari kia Kenyatta kithomo kia President Moi kithomo kia Kibaki kithomo kia Uhuru ituje bankite ku. This is the time riri gitarira Kenya tongeretwe ni aduo ya antu bara bathomu buru umwari professor ungiari daktari kuga ni PhD unda maikiria na rira twari Karen bara betire Karen ibari kene ni kwari no ntubwatangasirwe ni Professor Kithure Kindiki the Deputy President of the Republic bara bari kuatiri rati kwambiria thaizi nikenda president yarunga mauga murandi juju tegatwike ni uongo no ntumbere president yarenjairwa marinya ibara bariku bawa munyoro na bau bangi nikenda president yoneka ate kumba agatwika arita kuraunci mirandi itikaguire kagetherio kanetio kana status yayo president through the deputy president arauga atiri Karen gutigita ringi Kenya tuketha gwa twina kanya ka president kuraunci murandi one tutina end to end financing jutuika mbesha ilio kuraunci nontu bwa kuraunci uretwire kuraunci wa siasa na bara twaringa campaign guko na siasa ibaize murandi jutwire kuraunci kenda ju kibao kioneka kiambwa Professor said Kithure Kindiki gutegi taringi tuketha gwa twina kuraunci murandi ministry ile kuhusika etiugite mbecha ili no nikenda kumenyeka jo arauncho no mwanga jukarika. Number 2 gutiringi tukeja bakeja kuraunci murandi jute kumenyeka responsibility status yeju yankite na so purpose yeguita ya misema ni yeu njeri mumero na menya atiri kinyama isene ja nyuma toka kuindi mutani aruma kuja nku urindi onaramare ikamba wikia nchorobi etagwa kithinja arume kenda wona bau ukamenya ngurubu wingi izite no izite. That is ira tugaga efficiency kiri leadership nontu ne ate president yageterwa eja kuraundi murandi tume kajukinyite ku ejara unchi na ndethera ni nyombari ejara unchire ndigichene ejara unchire lintone ni kuona contract atari kiangugi turindirigira zanandi ugeta daru murandi juju ratwire gwakwa arajo watwire na kila kitu mwanka manda mukanimbia edo tu menya ruju when public holiday wize ngwikie nao nkuire ne aga ejite na ane ejite kuraunci no kujona no kona ujujuri kinyaki ba ukiaju national government chwanenka mbeza rina izo ankite aja waya sisa sawa ngitiri sawa na kila kitu itokwerano muntu biyo president yaku biyo tukabiteka kwe na biendelee bwega. And therefore, si onji kuiza, no baraba tere kuiza, nuntu tuinangaba no mweru, kenda beja kumweru ka mukiri Council of Governors. Na nuntu waitumiki bwaja hili, raiji tulitangu, kitirikali litangu na collaboration for effective delivery. Collaboration yatea. Mirandira national government idhidagia ndene county, particularly kinye mwere kiri involved functions, nuntu batika kwa naite pai, panenganete bibutini. This means no back, for example, ya cancer center inene Meru Canada ubora mama tuane banenga 500 million mirandi eje no tuina collaboration for efficiency in delivery barabara kire government ya county government na national government for the sake of mwananchi gutereka no mwanka bathome pinji nemwe kaga janandi the industry park yetu ile ruiri president akebwa ate collaborate na ngabana na nukuona ejete gidarabe ejete na muruma ni urongo kombori ukuria eja kurumana na baba nge bareja kurumana. Finally it is good the working in collaboration mamari ara menyana na kumari ara twirageri anga 80% completion ndene Meru wono ntumite ndengurire ukinywa ngari wona ngiti ethera ugatoka na gakuthomri uranga 80% kana 20% we stand to be guided na ya contractor na imere site na mantu jajaria. Lastly Gachagua agaturetera oruru nontu ndene miaka iriu aratwire ari ngabana ari deputy president na atwire atiri ni ntukwire kwa neta Mumiru kwawe na aratura kare ni mbere ngwa atwira na atwitite na atwira na mirandi yetu irakara akeja kuthwa ate atwitaga agatusumbura na aruma thirikari te athuka kuma. Number 2 aheshimu
watu wa Meru eti mlima isiguswe. Twashukuru mlima iliguswa Gachagua, Kindiki akaonekana sababu hata Tharaka ni party ya mlima, hata Meru ni party ya mlima, Mount Kenya hizi ni party ya mlima. Kuma independent deputy president atuire kuma ndeo kana president akauma ndeo tukabaikia ngugi gitara kura twabaikia ngugi mlima yuina magathaji campaign na ndithajia twarikia kuringa mlima inapanda. Sikiza vizuri, kutoka wakati wa Kenyatta ili tukue na kina wengine mlima ilikuwa furati. Moi alipomaliza, wacha tuanze hapo. Moi alipomaliza mlima ilishuka, Kibaki akakuja. 10 years deputy president wa Kibaki alikuwa mgani? Mnawajua, ministers wote ni huko. Saa hiyo mlima haikuguswa, walikuwa sawa. Uhuru akakuja, modo wa nyumba mwingine. 10 years mlima iliteremka, tukasema pamoja na Uhuru na hata tutasema 5 tena na tukakaa na wao, mlima ikashuka. Tunataka kusema raundi hii kitambo mlima ishuke, tuko ndani. Na hata kama itakuwa ni mpaka Menengai, iwe ni Mbatian, iwe ni Renana ama ile nyingine inaitwaje inaeleweka, tutapanda mpaka hapo na tutiragwa, tuheshimiane na mala wetu. Ninyi mko na mala Karua, tuko na mala Koome. Kaeni na mala Karua wenu, sisi tukae na mala Koome. Wote ni mala, tujisumbuane. Vega sana. Ndenda kuga mbere gintu kiria deputy president, former deputy president arenda gutumira kiria Meru igo to insight against thirikari president William Ruto. Nonto number 1, patwe twaringire president William Ruto kura twabaringira mona Gachagua. Na rega mbere Gachagua ana serikali ilikuwa imara na itoretete bwega na Gachagua na aratwira thirikari ni te bwega, lakini ndaikere araumire irarethire batu ku insight narua Gachagua arari deputy president ntogwetekia mbeca ironorere Gachagua kuma mbeca itiraro ntondone mitandaone agithiuruka akiuga itore mbeca itia kuia ndiri arari deputy president kutari na mbeca kaironorere Kindiki professor Kindiki mwana wetu agwita kinya wengwa riria etaga antu na baeza ngarama muntu tumba gwita muntu gwaku umucokia njara inderi ora twita kwa mwekoro twairite kitheti na tukiana tugaukua tugacokerwa ethero gwikingwikitie marigo na ikwatie yabatu barabara alimba ikwatie tutera kunyara tutakuriongera muthoni tuitana ikwatie tugeta na ikwa na twechokwa tugachokwa marigo tugachokwa tuchabe ketha tugwitite ruterwa gaiti ka tugwitite ruterwa bore tugachokwa na tunkaberi na inyana tawera arari deputy president mugani arende muriongera ari deputy president kwawe gikaroga Karen ndenda kuga arende riongero imutongeria mwetete nonto mutongere kwena biriketie na ukaua kakuraere rai Gachagua kuma irio president arambirire kana professor Kithure Kindiki arambiririe kweza na ngarama kinyago noheza na rira wari deputy president. So ndugatiga ku insight antu betu na ku insight Mumeru umwekira maruru ntu batongeria betu patu ituize Martha Koome aherwe gite ithirikari president William Ruto na ituize Martha Koome agakarwo. So tetu insight wetu ragakwengwa na tutirona gakwengwa kenda tungenta na tuigwe maruru turwana thirikari ratu ino thirikari twatarire na thirikari Ruto itu twamikire gitene na ikyo nawe tukumirombe twitire ngugi kenda tona matunda chakura chietu ira twaringire kura nyingi na twa number 4 kire Kenya yonde gi county 47 Meru county twaribana ko ndenda kuwa president former president ezana kanya patu ndande itu turite kundi turi Mount Kenya East turi amukanto ba Meru kana igeto itu twichialirite karia Professor Kithure Kindiki na ituize Kithure Kindiki tukiwa naye tuko sawa turi Meru na ituize mwana wetu agatwitira ngugi so mwe kanya ore turakwete kanya kamyaka ire na nusu walita ngugi tonaro mikinya ande kanya karakareo ga Professor Kithure Kindiki na we mwe kanya twitire ngugi tone na wara gutukinya 2027 yetakinya igaria kuringana na ngugi iri kethura chiti ko ito by ample time to the president and deputy president igitare tura kula gikundi ale akinya so batwe tuboreja gikundi twaburingira ampe na ndana tuno tuturete turingire ni mpe ito turajokiria karatasi kure ingwa twakunura karatasi tona Professor Kithure Kindiki kana geto gagwichiarira so tumwe kanya Gachagua kakando tuitoronguge andu yape za Meru nyono tubakunekera mwana wetu nontu batu ko tuna deputy president na Brazil undie menyi nya batu a Meru twina lirie nene tuna deputy president yo mwero takarakara gitene twina
Bishop mweru wa Catholic twina ngavana mweru ngavana ni baba Meru tuko sawa itwewe kanya twiturumu kwa hivyo batuthukiria nguo bareke twinye nguo cietu batwe kanya twinye nguo injeru nitabibi yeru bayara umwashimi wakuwa inkuona Gachagua utero na Naivasha Nakuru County ere Mount Kenya resident but demand a higher pay au amantu zete kwa Ruizo Orongo na ndi no ntubabu buririwa boya kuthikira Orongo bubatere kurigia mbete nyingi bukarigia tumbete tunini boya bonekero nyingi maneli manatano hapana buiti mbete nyingi no arua mbete ni kama tina ngunia sijui kama ako hapo akiona mbete kama tina ngunia ile tiyite kwa antu remember this the last trip the president ari guku Gachagua bario South Menti because we were beneficiaries betere 205 ituo bitano South Menti stop over deputy president and the president then deputy president then you Gachagua na nirajiruka akiuga uri kite mitego na uri enderete na uri akumama ritho rimwe minturite ringija kuru nikenda at least hakikisha na kuona bara bangi batigatonye tuvuga atiri the issue is this ukenya kuva ka president yarambiririe kwari Orongo Gachagua kuma kana naragia bakuthurwo Orongo bobori nontu president Gachagua mbo batonyere Orongo kwambiririe ko exactly itukwenda kumenya inji Orongo bubu bukuthiria Gachagua nontu jatongeria na jana bamiru ukenda gutwira bwega kuigindu tho chronology kana inya case chronology this is sawa the origin ya kulingana wa Munyoro Orongo hii uongo unasema ilianzia wakati gani tujue iko na umri gani ilianzia mlipoapishwa pamoja na Ruto UDA bottom up mkiwa hapo ama ilianzia baada ya Gachagua kutoka ikiwa ni baada ya Gachagua kutoka tutemenya hakuna uongo hapo ni ile tu ilikuwa ndio iliendelea mantu tena Gachagua tuireja bugi omba utwira ateja bugi na ruma haiwezekani Gachagua ni ndari nawe na njete nyago wetu South Menti mimi mwenyewe na timu wengine we want to thank our honorable Dr. Mwiti Shandrak no tubo tuletera Gachagua akue twitukarite no na twarinya irio mweje tema utijiu na twatinda nawe na ate akuigua kambecha wa jiaweri njandugwira ari nkwene ngaus no ntumbeje chiapo nenkera ana bale megate na bakarabo ega njeri chiagirirwo na aragira ingi baba achona kibacha magana gairi kawo chia wagirite banki kaga madinde magi na ngari kana na ndege so that hizi tuliuga atiri tuka inside tent Ameru kuma thuchi mwankanto nyiri kuma nyaki mwanka mwitu tugetekeria gutiga rwimbo rwetu nikenda tutagwikia njoro bia itha airigiri ba mwana no mwanka tugenda kajianja ikebera mwana wao nikenda baania wa itha raizi ketha kuina tribe tukuona itunga tibikibanga Ntuanguo na ntinde kitia makumi ni kuibanga Meru kuma thuci mwankanto nyiri ura itunga tibikuibanga nikenda baruira Gachagua ari gitungati nontu ni gitungati kiao kia mundu wa nyumba kira kiumarua inde bekirwa CS toko kanywa batikwaria bekirwa PS kanywa taka batikwaria bekirwa barabara cia mauchi yonde batikwaria bekirwa ndugo karenji batikwaria bariuga mbeca chitie tuliuga president nontu ndaira twika barienda kibao president ne rwatiri nkunie wirerairwa please tutu kuria inyanga ijiri anga ithatu anga kuongea ni kupiga makofi bahati Meru nuntu bwa garanti nye kurubeto be garanti muntu ateanaga muntu kunyira no te kuringwa mwiri tutekuria taarifu wira tumaira ya Gachagua diritu pai kwangatia kinya tugetho tukona ngarame ucoka gituigura muturi tutena thina na tomo anka maendeleo uongozi bora ayo mengine kile tutapata tutashukuru. Thank you. Ndio tulitambulikia kanini lakini bila tujukia kaburi kinaenda kukurikirike mwisho ngenda tuchokera tuchoka na Mantija County Meru. Kwina untu mheshimiwa uwire ara kidogo itukwenda at least ategeri betu bamenya na ndi president nesema aturibwa nejite Meru lakini baraba ingi betu bate kumenya inakuongo president tete na mirandi mwera yirigiri kwithirwa akireta niriko kaidile kethira na ombe kwithirwa gitutariria kwa ufupi tu kidogo ntereira president yakwirigirwo gukinya na tumiradi kidogo turomba kwithirwa kanere kumenyeka na aretete
kaunti yetu ya Meru tukia Jumatano akethirwa ari South Imenti ward ya Nkwene na ara akethirwa ena feedlots na ara rutererwa Nkwene agachoka akaruguria kana aga commission electricity connectivity ya stima ila ya 1 mile connectivity agachoka akariunga constituency that is Nkwene ni South Imenti agachoka akariunga ward ya Tigania West na ara rutererwa ward ya Thwana na ara akaeza na taito cha munda na achoke arugurie feedlots na ara rutererwa Kibiro akariunga constituency ya Igembe South akaethirwa agicommissionaga sewerage ya Maua agachoka akathirwa agicommissionaga Maua Huduma Center ire gwakwe Njeru na agachoka agacommission thoko Njeru ya Maua president akariunga rutererwa Tigania East that is thoko agategera wakiba thoko ya Kianjae nara buru president erigeri kuriunga constituency cheto inya tene constituency kenda no to wondi itena mirandi 3 kana ire Igembe South ina mirandi 3 Tigania West ina mirandi ije Tigania East ina murandi na Igembe South Imenti constituency ina mirandi ire nala utererwa Nkwene twa feedlot na justima so ndenda kuga antu beto ba Meru itochiumirie ntuko ya Jumatano bojo ibaba wezete na baba ezete kiriana kana mukuru achokete muchijo awe atichoka njara inderi njoni to gwate mukathe president wetu William Samoei Ruto tumukaribisha ndene county yetu ya Meru turiunge mirandi ne eu na ituize tutichoka no mukuru akeza nja inya akeza kwithura akuretete mutu na maguta akethira gutena mungao akera gutena mungao ntegwetikia omba kwana tena njuko itukuromba inya tongeria betu para pakethira bakiaraia palikanie mukathe president William Ruto mirandi yetu ya barabara ila yombete gukwama likende komba gwita na mbere na kinya mtu onde okona opportunity na mirandi tujetu na industrial park ila yare collaboration na county government ya Meru na thirikari nene kwina mbechira county iriga ita 250 million national government tunekira 250 million murandi jo 500 million na ingwetekie tuinangaba no mweru Reverend Isaac Mutuma toithinkia ingwetekia murandi chojo gafuatirwe thirikari yetu ya county iri Njeru na tona kanyaga kware baraba kona opportunity iturikanie president kinya murandi jo na mirandi ira inge yomba kwithurwe kwamite ndene county Meru kenda tomba kwithurwa toina good position ya kuria mugate kana kekira twarurire twingwa turi a Meru gukurukira kura chetu ira twaringire tariki 9 mweri jwenana mwaka jwa 2022. Okay. Thank you so much. Itukoro tuyuki kabwiki kanini na ibwega na ninga kuribwega mutegeri wa Meru TV. Ukomba kuthirwa gicibiru wengwa mantujera president yombete kuthirwa gikinya riraga kinya Meru mantujera kethirwa kithithi na rutere ira kethirwa gikinya ni wirigiro boy twantu bonde pakati banganiri na kinya bara batumba kuthirwa bekinyirwa ingwitikia kethirwa gichoka kairi rutere ne oru nikienda no tu atumba gwita kuntu kunde ntukuimwe ngutikia komba kuthirwa gichokera kairi nikienda karetera kinya bangi abatomba kinyirwa mantu jao nonde antu ba Maua by the way ibo ntumite bakimburaga bena thoko ya mbere kwithirwa kititho netigirwa antu ba magula ini tathi ai bukuibwa thoko yenu iri mutaratara ikomba kwithirwa gitana mbere kwithirwa ikithitho ibwa kasana ntu gutana mbere kututhikira rikana inkure no wetero tero Facebook Meru TV Kenya no wetero tero YouTube Meru TV Digital na no wethirwa kindingira thimu yaku 0748918901 kana kantumire SMS gukurukira namba eu na kinya rutero rwa WhatsApp gukurukira namba weu ona ndachokera tukiuma kaburiki kangethira nkiwata thimu ciaku ngethira nkiwata SMS yaku na tukethira tugichokera rwariene rwa county ya Meru nio tutegere twina ngabano mweru mantu jetete atia kwa hivyo kethira kuimaruka mitambo ni tucokerete kagita gatikuraya.